Et lors de sa tournée mondiale pour essayer de trouver l'oiseau rare, eh bien Lindbergh va découvrir Dassault Aviation et voici ce qu'il dit de cet avion, le Mystère 20. Je pense que le Mystère 20 possède des lignes extraordinairement belles. Son design ferait honneur à l'image de Pan American. J'ai également été impressionné par l'usine elle-même, mais également par les hommes que j'y ai rencontrés, et c'est peut-être le meilleur établissement français de ce genre que je n'ai jamais vu. 60 ans plus tard, le dernier né de ce qui est devenu la famille des Falcon est assurément à la hauteur de cet héritage. Lancé en 2018, le 6X a fait son premier vol, c'était en 2021, au mois de mars. Le Falcon 6X se distingue par une cabine qui est la plus grande de sa catégorie avec presque 2 mètres de hauteur. Ça offre ainsi aux voyageurs une expérience nouvelle pour une efficacité de travail ou de repos exceptionnelle. Le 6X peut embarquer jusqu'à 16 passagers à une vitesse d'environ 850 km/h. 10 000 km d'un seul coup d'air permet de relier Los Angeles à Genève, juste pour exemple. 12 tonnes de poussée, 2 réacteurs Pratt & Whitney Canada Pure Power, ce sont les PW 812D. Le 6X peut décoller à la masse maximale impressionnante. Démontré encore il y a quelques instants avec le Rafale, cet avion célèbre de combat. Les Falcons sont capables de se poser sur des terrains exigeants, y compris par des conditions météorologiques difficiles, parce qu'ils ont une astuce, un système qu'on appelle le Falcon Eye et qui voit littéralement au travers du volet. Les Falcons remplissent de très nombreuses missions dans les conditions très exigeantes de sécurité, très exigeantes de confort et de leur efficacité, essentiellement pour réaliser les services des employés. Rappelons que ces Falcons servent également pour les évacuations sanitaires, pour des missions de la surveillance maritime, ça permet de lutter contre la surpêche, et que la France est le deuxième pays au monde ayant la plus grande surface maritime. Ça sert également d'avion de sauvetage, ça sert également d'avion de renseignement stratégique. Aujourd'hui, plus de 2100 Falcons sont actuellement exploités dans plus de 80 pays et une réduction d'empreinte carbone importante. Cet avion qui évolue en ce moment vole avec 30% de carburant durable, que vous connaissez maintenant sous le nom de SAF, Sustainable Aviation Fuel, qui est le carburant le plus décarboné aujourd'hui disponible. Le 6X, dès qu'il va être commercialisé, pourra embarquer 50% de SAF. Dassault Aviation travaille sur des vols à 100% de SAF pour réduire le plus rapidement possible les émissions carbonées. Mesdames et messieurs, nous souhaitons à ce Falcon 6X une carrière opérationnelle qui s'annonce prometteuse. Alors que ce Falcon va décoller la piste, les attentifs d'entre vous ont été très